Grazie a te! Giro Vincenzo! Giro Vincenzo! Giro Vincenzo! Giro Vincenzo! Giro Vincenzo! Non mi piace! Non mi fischio una maniera Ma poi c'è la mia maniera La mossa è tagliata La mossa! La mossa su tante Chiuse! Chiuse! Giuseppe! Holger Inés! Die Scossa! Die Scossa! Die Scossa! Die Scossa! De Scossa! Qu talented Giuseppe! Non mi piace! Non mi piace! Ma che discorso ha fatto? Ma che discorso ha fatto? Volevamo sentire? Ma che cosa? Volevamo sentire? Pallato, pallato, pallato Non le apprezzi ai cani? Ma che discorso devo fare? Dico qualcosa a tutti noi A tutto il mondo Questa è diretta in tutto il mondo Di questo giorno In un bel palazzo ad Eboli Nacque una bella babbina La babbina Di sette mesi Babbina Di sette mesi Che io il signore Mi ha dato la forza Di arrivare a 82 anni Ho vissuto una fangiullezza bellissima Da una mamma bellissima E le bombe ci stavano E le bombe ci stavano E io me fui sotto la galleria Ringrazio di nuovo il signore Che a questa età sono ancora qua Ho sofferto la fame Quando? 8-7-9 Ho sofferto la fame 8-7-9 8-7-9 Durante la guerra Ho sofferto la fame durante la guerra Che c'erano Che c'erano non mangiare la testa Con 100 grammi di farinella Di piselle che io Ho schifato Non può mangiare Non può mangiare Te devo pure vizia Non può mangiare Non può mangiare Non può mangiare Allora la mamma La mia mamma Pensando che La mia mamma Pensando che Io è giovane di 7 mesi E le troppe minuti a ella Dice che questa bolla Non ce la fa Ce l'andamma eboli Sì papà ci ha contato Tutta l'ultima ampeciazione Ce l'andamma eboli A battipagli incominciare la bolla Le bombarde Il treno Il treno Scappammo il treno E andavamo nelle campagne Ce lo trovammo Che d'è già lì? Era come un pozzo Poi ci scanzai L'ora che ci puoi Ci puoi E ce l'abbiamo Che lì la sarò male E ce l'abbiamo E ce l'abbiamo La vecchia Che la vecchia Non voleva morire Morte desiderata E' mai arrivata Che la vecchia Non voleva morire Se l'abbiamo Non voleva morire Non voleva morire Amore tu Non voleva morire Non voleva morire Allora Che facemmo? E' tre o quattro di noi No no E' una sei di noi C'è montato uno che ha prescato l'altro E salimmo sopra E all'anno parecchio C'è grattapigliato E ce l'abbiamo E ce l'abbiamo Alla fine dei conti Io di 7 mesi Sono arrivata a 82 anni Per la forza mia Per la forza di Dio E la consolazione mia Che mi sono sposata Sono stata contenta Questi miei Quattro pilastri Sono i miei pilastri Però sono fatti di gemelli No di gemelli Di caccio Perchè ogni tanto Questi quattro pilastri E' studiato E' studiato E' studiato E' studiato E' studiato Esprimi il desiderio In mente però Non lo devi dire In mente In mente In mente In mente In mente Ti dico a me E' già studiato? Eh Allora Grazie a tutti Grazie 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 3 euro Non ci hanno 3 euro E non ne abbiamo E' meglio E' meglio E' un po' di E' un po' di E' un po' di Ma che ti ha fatto E' un po' di E' un po' di E' un po' di E' un po' di E' il vino e il succo di panco Si si Eh Giorgetto non c'è ora No Non c'è un biglietto Ci t'ha fatto un biglietto C'ha scritto tu? Si, Daniele ha scritto E la cucchiai a Milone, non ci capisci Mentre la cucchiai a mano che si dice Bambi ha una fotografica! Giacomo! L'accompanolo è sempre la cucina ed ecco lui, non lo viste! E' la cucina ed ecco. Non lo viste? E' la cucina ed ecco il perfumo e la cucina! Buona notte! Buona notte! Forza Fortuna! E' un buon augurio! Forza Fortuna! Forza Fortuna! Forza Fortuna! Daniele! Un po' aprile l'orecchio! Un po' aprile l'orecchio! Mamma mia, ti ha mai tolto i piattini dove stanno? Un cucina! Sotto la tua propria pannia! C'è! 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 Mini, vuoi passare con la mia città? Mi sa come è successo? Che amore? Ma io, a quanto tempo che è con me? Tu mi chiamassi? Mi chiamassi? Mi chiamassi? Ma io, mi faccio dai! Mi chiamassi? Mi chiamassi? Mi chiamassi? Sì! No, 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 no.